Los sib kom txuj nej kom li cas nej yuav los sib ntaus sib tua dua xwb es ib tug ces yuav koom tshai yuav muab los koom pheej yuav muab siv rau thiab lawm ces nej ntshaw ntshaw nom los ces nej yuav mus coj Hmoob mus tua nim no Meskas los ces ib tug ces Meskas nej ntshaw ntshaw nom ntshaw ntshaw nyiaj ntshaw ntshaw txiaj ntshaw ntshaw huab tais los ces yog no ces Meskas yuav muab siv rau thiab los ces yuav coj Hmoob tuaj mus tua ywj pheej koom pheej thiab los ces Hmoob tua Hmoob ces nej los sib kom txuj nej ob tug tub uas ob tug me nyuam Hmoob yuav los kom txuj ces qhov no xwb. Hais tias rau nej yog nej tseem yuav mus tuaj lub los mus me nyuam Hmoob los sib twv me nyuam Hmoob no ces tsum kiag na mog, tsum kiag tso tseg. Nej yuav ua fais luas, fais nroog, fais kum xeeb los yuav ua kav moo es nej yuav mus nrog luag ua li no no ces xav hais tias tsum lauj me nyuam Hmoob lauj, nej ua pes tsawg txhiab xyoo los lawm os, ua tsawg caum txhiab xyoo los lawm nej tsis tiav nej lub neej mog. Caub fab nej tsis yog caub fab, caub lav xam fab na, nej yog caub lav xam fab nej thiaj tsis tau rhuav ib haiv neeg qhov twg, nej thiaj tsis tau rhuav ib lub teb chaws qhov twg, nej tsis tau rhuav lub ntuj na. Es kom nej los lav xam los yog los pov puag hais tias nej pov puag lub ntuj. Zaum no huab tais ntuj hais li no ntuj tag nrho teb kawg nkaus lawm. Lub ntiaj teb no ib quag ntuj los yog ib ntog neeg ib ntog ntuj muaj 12,000 xyoo xwb no. Ces ntog ntuj nim no ib los ntog ntuj ob ntog ntuj peb, zaum no zaum ntog ntuj plaub qhia tseeb rau nej. Koj hais los yeej tsis tau, kuv hais yeej tsis tau. Kho tso, ntxuav qhov muag tso, caj dej tso, hnav ris tsho tshiab tso, yuav tham nom tham tswv mam mus tham. Tus me nyuam Hmoob yuav los nrog luag twv tuj zaum no tsis yog los nrog nej sib twv. Qhia tseeb rau nej tias yog Meej Fab los mas, yog Meej Fab tus yuav los nrog luag twv tuj no, yog Meej Fab no ces poob kiag rau lo lus twb hais ua ntej rau nej tias nej yog tus tswv pov puag ntuj na. Hnub no yog ib hnub zoo hnub, hais li no mog rau me nyuam Hmoob ntiaj teb, ntawm no kuv yog Vaj Yim Leej, nyob ntuj sas tsheej ub mog. Kuv yuav los hais huab tais ntuj cov lus rau nej Hmoob txhua leej txhua tus. Txhua hnub no, txhua leej txhua tus niaj hnub los hu Vaj Yim Leej, Vaj Ceeb Leej, Vaj Xwm Pheej, Tub Zwb Tsheej, Txiv Thawj Tuam Kuv Los Zeej, Tub Yaj Yeeg, Tub Theej Pees, Tub Tseem Ceeb, nyob hauv ntuj 19 txheej. Hais li no ces hnub no na mog kuv Vaj Yim Leej nyob ntuj sas tsheej ub, kuv los hais rau nej Hmoob ntiaj teb, neeg ntiaj teb, me nyuam Hmoob ruam ruam tsis paub qab tog hau ntxhov, niaj hnub mus sib cav sib ceg, niaj hnub mus sib tham txog lub ntuj lub teb, kub kub huab tais ntuj lawv pob ntseg no, lawv ceeb ceeb laj mloog lawm, ces lawv hais li no, huab tais ntuj hais lus tsim nuj, faj tim hais lus tsim nqi, kom hais los rau Hmoob ntiaj teb mog. Tsis tau lig nej thiab, ho kuj yuav lig nej thiab, ob lo lus no kom hais rau nej coj mus xav. Tam sim no hauv lub ntiaj teb no ces luag paub dua nej lawm os mog. Nej los sib hlub xwb, sib koom xwb, luag muaj luag tus, huab tais ntuj yuav txib tuaj kho nej os. Tsis tas nej niam yuav mus hais tias yuav mus koom ub koom no es tus ub niam yuav tsa Hmoob, tus no yuav tsa Hmoob os mog. Hais rau nej mog, kuv tsis hais niam no noj leej twg nkaub tuav leej twg ntes, kuv hais ncaj nraim txoj kev yuav ua neeg, hais ncaj nraim txoj kev li huab tais ntuj hais los. Kom hais rau me nyuam Hmoob hais li no na, hnub no kuv los qhib me nyuam Hmoob ntsuag qhov ncauj los yog qhib nws lub xeeb suab. Yog yuav hais lus ntuj los yog hais lus qub los yog lo lus tshiab ces Hmoob hais tias pheej hais paj lug xwb. Ces hnub no kuv los hais lus niam no ncaj ceeb, hais lus txhaum lus khaum rau nej mog. Ces hais no rau nej nawb, me nyuam Hmoob ntsuag no, Hmoob ntiaj teb, hais no rau nej, hais txog txoj kev nej mus sib cav sib ceg, mus hu ntuj hu teb, mus twv ntuj twv teb ces txiv huab tais ntuj hais li no mog, tus twg los ntuj yuag, tus txhaum ntuj yeej yuav muab ua txhaum, tus tsis txhaum yog koj tau lam tau lam twv, ntuj yeej yuav muab ua koj txhaum tib yam. Es kom txhob sib sib twv ntuj lawm, koj niam cem kuv ploj, kuv niam cem koj tuag. Yog tus twg txhaum lawm ces nws txawm tau cem los nws hais tias kom luag tuag tiam sis nws yuav tuag. Nws tau cem hais tias nws yuav dag los nws yog dag, nws yuav dag. Ua neeg hauv lub ntiaj teb no ces hais no rau nej, kuv Vaj Yim Leej hais meej meej rau yaj ceeb, kom hais rau nej, nej tsis txhob mus tos hais tias niam no luag yuav ua rau nej noj, luag yuav thov kev rau nej. Es nej niam hais tias Kaus Lim thiab Meskas nkawd yuav qhib nej txoj kev, ib ntsis nej ho yuav hais tias Suav thiab Meskas nkawd yuav qhib nej txoj kev, ib ntsis nej ho hais tias tam sim no nej ho hais tias Amelikas thiab Lav Xias, Ukraine ntawd yuav qhib nej txoj kev. Txhob xav txog mog. Luag teeb meem kev sib txhaum khaum, luag yuav ua luag, luag yuav sib nyom luag, luag yuav sib tua luag kom tiam puas mus xwb na. Es sawv daws pheej mus xav lub no ua dab tsi? Hais rau me nyuam Hmoob ntiaj teb ncaj cai, mloog kuv Vaj Yim Leej cov lus no hais ceev ceev rau nej mog. Thov kom nej xyuas tiag tiag, lus hais tas los lawm, ua cas tsis quav ntsej tsis quav ntsov. Tus hais tias tseem yuav muaj ob tug me nyuam Hmoob yuav los sib kom txuj, es seb tus twg tau. Hais no rau nej mog, ob tug yuav los sib kom txuj ntawd ces ib tug ces yog mus sab xis, ib tug mus sab laug xwb. Ib tug ces hais tias yuav mus ua ywj pheej, ib tug ces yog yuav mus ua koom pheej xwb. Ces qhia tseeb tseeb rau nej, los sib kom txuj nej kom li cas, nej yuav los sib ntaus sib tua dua xwb es ib tug ces yuav koom tshai yuav muab los yog koom pheej yuav muab xiv rau thiab lawm. Ces nej ntshaw ntshaw nom lauj, ces nej yuav mus coj Hmoob mus tua nim no Meskas lauj. Ces ib tug ces Meskas nej ntshaw ntshaw nom, ntshaw ntshaw nyiaj, ntshaw ntshaw txiaj, ntshaw ntshaw huab tais lauj. Ces yog no ces Meskas yuav muab xiv rau thiab lauj. Ces yuav coj Hmoob tuaj mus tua ywj pheej koom pheej thiab lauj. Ces Hmoob tua Hmoob. Ces nej los sib kom txuj, nej ob tug tub uas ob tug me nyuam Hmoob yuav los kom txuj ces qhov no xwb os. Qhia tseeb tseeb rau nej mog, kuv tsis xav kom nej kom txuj lawm na me nyuam Hmoob. Tsam no nej los kho lawm xwb na, es nej tseem mus twv txuj li cas? Yog nej mus twv txuj ces nej mus nrog ntiaj teb twv mas thiaj li cas, nrog ntiaj teb twv kav ntuj thiaj li cas. Es nej yuav mus tso me nyuam Hmoob los sib twv txuj, es leej twg txuj ci ntau, leej twg muaj nyiaj, leej twg nim no muaj neeg coob no ces tus ntawd yuav yog los kav Hmoob, tsis yog lawm lauj me nyuam Hmoob lauj. Nej qhov no tsis txhob xav txog. Hais kiag rau nej, yog nej tseem yuav mus tuaj lub los mus me nyuam Hmoob los sib twv me nyuam Hmoob no ces tsum kiag na mog, tsum kiag tso tseg. Tom ub los yog koj kwv koj tij koj neeg koj tsa, tom no los yog kuv kwv kuv tij kuv neeg kuv tsa. Es nej tib tug ntxhiab Hmoob xwb na, tib lub npe Hmoob xwb, tub tug Hmoob xwb na, tsis muaj tsawg tus Hmoob na, cas nej yuav mus ua li no? Tsis pub nej ua lawm. Nej cia li los sib koom tom ub tom no, tus nyiam koom tsha, tus nyiam ywj pheej, tus nyiam koom pheej, nej cov thawj neeg cia los mus sib tham los mus sib hais. Tom ub koj tuav kom koj txoj sia ntev nrog luag nyob tau, tom no kuv tuav kom txoj sia ntev nrog luag nyob tau xwb. Qhov tseeb kom yog nej yog tib tug neeg txog thaum kawg nej los zaum tib lub rooj, ces ib tug ua thawj tus ua thaud xwb las kas. Lwm tiam no los yog lwm phaum no, yog lwm yees sim no. Tus thaud ho mus ua tus thawj, tus thawj los ua tus thaud, es nej sib hloov li no ua mus es coj nyias lub tswv yim los kho neeg xwb las kas. Es yog no nej tseem yuav cia luag muab nej ua dev caum nqaij no nej yuav los sib kom txuj no los? Tsis yog lawm, lub ntiaj teb no nej ua tsis yog lawm, hais tsis yog lawm me nyuam Hmoob no. Nej mus hais lawv lus lawm, lawv lus lawv li cas? Hais txog Hmoob no phem phem kawg os mog, tiam sis zoo zoo kawg. Qhov zoo zoo qhov twg? Qhov zoo nej tsis ntshai ciaj tsis ntshai tuag, nej ntshaw ntshaw noj ntshaw ntshaw haus, nej ntshaw ntshaw faj tim ntshaw ntshaw huab tais, ntshaw ntshaw nom ntshaw ntshaw tswv ntshaw ntshaw nyiaj ntshaw ntshaw txiaj. Ces luag muab nej ua dev caum nqaij, luag muab nyiaj ntau rau nej ces nej tus zoo tus phem nej luaj zus tua lawm, nej tuag los kav liam. Tsuav nej tau nom, tsuav nej tau nyiaj. Lub no hais tseeb rau nej tsis yog lawm na me nyuam Hmoob na. Qhia tseeb tseeb rau nej, yog nej hais tias nej yuav ua fais luas, fais nroog, fais kum xeeb los yuav ua kav moo, es nej yuav mus nrog luag ua li no no ces xav hais tias tsum lauj me nyuam Hmoob lauj. Nej ua pes tsawg txhiab xyoo los lawm os? Ua tsawg caum txhiab xyoo los lawm nej tsis tiav nej lub neej mog. Nej lub neej, tej twb paub tej twb hnov, nej quaj quaj qw qw nej hais hais, txhua hnub no los sib cav sib ceg. Tus niam yuav hais tias puav pheej puav vim thaum ub Hmoob niam nyob puv ntuj, puav pheej puav vim thaum ub Hmoob niam kav xov tshoj tuam tshoj, puav pheej puav vim Hmoob niam kav lub ntuj kaj. Hais tseeb tseeb rau nej, lub noob neeg hauv ntiaj teb no ces dhau tsis deb ntawm nej hais los mas. Tiam sis nej ua, nej cov fais kum xeeb no ces yeej ua puag thaum ntuj tsim teb raug los mus nej sib rhuav nej, luag thiaj los khaws nej txuj nej ci thiaj los khaws nej txoj kev zoo ntawd ua lawm. Tiam sis txoj kev zoo yog txoj kev khaum mas nej ua tsis yog ne, nej sib rhuav nej ne. Ces nej tus fais kum xeeb no ua los tsawg caum txhiab xyoo los lawm tsis tiav. Zaum no huab tais ntuj hais li no ntuj tag nrho teb kawg nkaus lawm. Lub ntiaj teb no ib quag ntuj los yog ib ntog neeg ib ntog ntuj muaj 12,000 xyoo xwb mog. Ces ntog ntuj nim no ib los ntog ntuj ob ntog ntuj peb, dag nyab, zaum no zaum ntog ntuj plaub mog. Qhia tseeb rau nej, zaum ntog ntuj plaub no ces thov kom nej los kho nej, thov kom nej los kho nej kom zoo tso. Nej yuav tham dab tsi mas tham, yuav nrog neeg ntiaj teb tham mas tham. Nej los kho nej tsis tau zoo txhob txawm mus nrog ntiaj teb tham. Koj niam xav hais tias koj txawj koj ntse koj yuav hais, kuv xav tias kuv txawj kuv ntse kuv yuav hais. Koj hais los yeej tsis tau, kuv hais yeej tsis tau. Tis sib hlub tso, kho tso, kho nej tso, ntxuav qhov muag tso, yus ntxuav yus qhov muag tso, da dej tso, hnav ris tsho tshiab tso. Yuav tham hluas nkauj mam mus tham, yuav tham nom tham tswv mam mus tham. Tsam no ceb muag zees li no na, nej yuav mus nrog hluas nkauj tham li cas, yuav mus nrog nom nrog tswv tham li cas? Qhia tseeb tseeb rau nej na, es hais no rau nej tej me tub me nyuam txhua leej txhua tus, txhua leej txhua tus, kuv qhia tseeb rau nej hais tias Vaj Yim Leej thiab Vaj Xwm Pheej, Vaj Ceeb Leej, thaum nrog luag kawm txuj kawm ci txawj ya na, npuaj teg hnub poob na, ntaug taw hnub tawm na, niaj hnub los nrog poj niam pw, niaj hmo los nrog poj niam pw, qaib qua sawv lawm dua tom kev kawm lawm. Ua no poj niam cev tsis tab seeb lawm, leej niam siab tsis fwm, leej niam hais tias yog tus nyab muaj hlua. Ces tus nyab hais tias tsis yog, Vaj Yim Leej los nrog kuv pw no ces leej niam tsis ntseeg. Yog hais tias koj hais li kom muab tau ib yam puav pheej los rau leej niam paub mas leej niam thiaj li ntseeg, thiaj muab txhais khau ntuj taw es ya lawm ntawd na, ib txhais zais lawm. Ces hnub no taij kom qaib qua, taij kom poj niam muab, poj niam tsis muab li, ua li cas tsis tau li. Thaum ua tsis tiav lawm lauj, ntuj kaj tiag lauj, hnub tawm tiag lauj, peb npuaj teg hnub ploj ntais rov lawm, ua peb lwm li no. Ces txog kawg ces tsis tau, yog tseem zaum peb ntxiv thiab ces zaum plaub ntxiv thiab ces kawg tsis muaj txoj sia xwb. Yog no thaum zoo li no lawm thiaj li tau muab lwm yam coj los ua txhais khau rau, ces tshuav ib sab thiaj ya tau lawm. Mus txog tsev kawm de, mus txog tsev kawm luag thiaj li hais tias leej twg yuav twv ntuj npaum li no hnub no, ntuj yuav kaj peb zaug tsaus peb zaug. Ces thiaj kom tus kws qhia ntawv los mus tshawb xyuas muab dej tsuj, muab dej rau lawv tsuj seb leej twg ko tawv ntub. Thaum lawv los mus kwm dej ces Vaj yim leej thiaj ntub dej, Txhais ko taw thiaj ntub dej mus tsis tau nplaim dej lawm. Hnub no Vaj yim leej thiaj poob lub no, rau muab hlub mus tsim txom qhov no, teem tsim qhov no. Yog no hnub no nej tseem yuav ua li qub los? Hmoob ntiaj teb tseem ua li qub los? Tsis ua lawm na, mej Hmoob na, mloog lus na. Mloog tiag tiag, nej tsis mloog pom tiag tiag, lub ntiaj teb no tsis zoo li xav lawm os. Ces kuv Vaj yim leej hais npaum no rau nej os, tus yuav hu kuv lub npe hu ua Vaj yim leej los muaj, tus yuav hu kuv lub npe hu Vaj Ceeb Leej Vaj Xwm Pheej los muaj. Niaj hnub no koj khav koj yog Vaj yim leej, kuv niam khav kuv yog Vaj Ceeb Leej, tus tod niam khav tus tod yog Vaj Xwm Pheej. Puav leej zoo los mas, tiam sis peb ua txwv koob tag lawm os, es peb los mus tsheej xeeb nej xwb mog. Es kom nej khaws tej no zoo zoo coj mus ua zoo tshab txhais ua zoo xav, tsis txhob lam mus xav tej niag lus. Tus me nyuam Hmoob yuav los nrog luag twv tuj zaum no, tsis yog los nrog nej sib twv. Qhia tseeb, qhia tseeb rau nej tias yog Meej Fab los mas, me nyuam Hmoob, yog Meej Fab tus yuav los nrog luag twv tuj no, yog Meej Fab no ces poob kiag rau lo lus twb hais ua ntej rau nej tias nej yog tus tswv pov puag ntuj na. Nej tsis yog tus tswv yuav tham lais ntuj los yog yuav rhuav tshem ntuj na. Yog niaj hnub no mab sua muab nej hais tias caub fab, caub fab, nej tsis yog caub fab, caub lav xam fab na, nej yog caub lav xam fab, nej thiaj tsis tau rhuav ib haiv neeg qhov twg, nej thiaj tsis tau rhuav ib lub teb chaws qhov twg, nej tsis tau rhuav lub ntuj na. Es kom nej los lav xam, los yog los pov puag hais tias nej pov puag lub ntuj. Tig los zoo zoo mog cov me nyuam Hmoob, hnub no kuv Vaj Yim Leej los muab lus meej meej no rau tub Tswb Tsheej Txiv Thawj Tuam Kuv Los Zeej, tub Yaj Yeej, tub Theej Pees, tub Tseem Ceeb, me nyuam Hmoob Ntsuag no qhib nws lub qhov ncauj kom hais rau ntiaj teb hnov, hais rau me nyuam Hmoob mloog. Vaj Xob lawv los hais tas lawm, Vaj Xob los los hais, kuv Vaj Yim Leej los los hais, tham li no rau nej, ces sib ntsib li no, sib ntsib li no, noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm tshooj lus rov tom ntej. Li no xwb.